Sanai banang kito paliaro. Dengan adanya kita sepakat begitu, maka nagari tuo Pariangan nan disabuik luak nan tuo pulo. Lambang kuciang warnanyo kuniang, kuciang itu binatang lihai, tinggi pangaruah bawibawa, kuniang partando kamanangan. Itulah lambang nagari luak nan tuo. Kalau nagari ambo di Agam tu luak nan tangah. Simbol sirah harimau campo, barani karano bana, hukum nan indak makan bandiang. Pisau alah tajam lah ado, utang dek bawa manyimpaikan, adaik alah agamo ado, utang dek kito maamalkan. Ado ndak Bapak Ibu nan datang kini ko, urang Limo Puluah Kota, tapi jadi sumando di luak nan tuo? Ado? Limo Puluah Kota? Nah, a lambangnyo kiro? Ndak tantu dek urang Payakumbuah, yo lah, itu. Corak itam lambangnyo kambiang, rajin jo taat bausaho, saba jo rela dalam iduik. Ah, itulah urang Payakumbuah Limo Puluah Kota. Ado sate, sate danguang-danguang, Pak. Itu indak urang Payakumbuah tu dapek namo se urang Payakumbuah. Nan manggaleh sate sinan tu urang Bukittinggi. Nah, Batang Agam bara gadang aianyo, sia dapek aia? Urang Payakumbuah. Jadi, dek saba tu banyak kauntuangannyo. Mako, andaklah kito dalam iduik saba, ndak ado pitih saba, tabaka rumah saba, jo lahia laki dek urang saba tu ado batehnyo, Ustaz? Ndak. Kata Nabi, saba tidak ada batasnya. Kenapa? Karena orang sabar itu ujung-ujungnya, "Innallaha ma'as sabirin." Allah beserta orang sabar. Yang kedua, "Wa basyiris sabirin." Beri kabar gembiralah orang sabar itu. Jadi, yang diberi kabar pertakut itu orang ndak, urang korupsi. Itu dek ndak sabar mangko korupsi. Ya kan? Urang mampakaroi tanah urang, dek ndak sabar. Ketidaksabaran menjadikan manusia durhaka kepada Allah. Allah Subhanahu. Tapi Pak Ketua tadi penghormatan ambo tompangan sajo ka Pak Wali. Ya, ambo hormatilah sadonyo, ya. Ini kata ambo sakali ko kamari, ya. Yang terhormat Bapak Pengurus Masjid Syuhada Jorong Saruaso Utara, beserta seluruh anggota beliau yang bergerak dalam bidang pembangunan masjid dan dalam imarah untuk melakukan kegiatan di dalam masjid ini yang berkaitan dengan keislaman. Mudah-mudahan Bapak Pengurus sadonyo tu nampo caliak banyak dibantu dek nan mudo. Ya kan? Nan mudo ko kito fungsikan, Pak. Jan dipakai sipaik Balando. Sipaik Balando, Pak. Ko cadiak tu nan mudo ko, iko tempik deh. Tacampak deh dari siko, Pak. Jangan. Sabab awak nan tuo ko ndak ka manungkek langik iduik awak. Ambo manuruik apak, lamo lai ndak iduik. Kalau manuruik ambo ndak lamo lai, sabab kawan ambo nan umua 70 ko, ndak sakali tiok ari, alah ado sajo dapek, Pak. Innalillahi wa inna ilaihi. Itulah dulu cek tadi, Asril Ajo, kemudian pensiun dari ambo. Iya kan? Jadi, kaum muslimin, kita yang telah lanjut usia ini, jangan ada yang berbuat jahat lagi. Banyaklah berbuat kebajikan. Nan bedo bana, sadang awak babuek jahek tu, malaikat maut tibo. Pasti ndak akan bisa kita membaca la ilaha illallah. La ilaha illallah. Jadi, para jemaah yang kita hormati lagi, Bapak Wali Nagari, nan kito dahulukan salangkah, nan kito tinggikan sarantiang. Adiak ambo pernah lo jadi wali nagari lo. Jadi, patangguang jawab karajonyo ka bupati. Karano wali nagari ko dipiliah lah. Kalau camat ditunjuak sajo bupati, wali nagari dipiliah. Ado lo nan bacakak calon tu bagai. Siko indak? Mangapa ka bacakak awak? Kalau dahulu kawan dari awak tu baa? Iya kan? Sebab kalau di dunia ko jadi wali sasadonyo, sia rakyat? Iya kan? Ambo salamo iduik indak ado jadi pimpinan, Bapak, kecuali di kantua. Kepala Urusan Konseling Rohani. Ado kawan, "Ustaz, Ustaz kan lah pansiun, kok jadi wali nagari di kampuang baa?" "A pangalaman ambo jadi wali nagari tu?" cek. "Ndak ada. Ndak pernah." Kalau adiak ambo tu, Pak, umua 18 nyo baru lah diangkek dek urang kampuang jadi kapalo dusun. Iyo bisa nyo, Pak. Itu tandonyo urang bisa jadi pemimpin. Iya kan? Umua 22 lah jadi wali jorong. Kemudian nyo jadi pegawai negeri. 4 tahun ka pensiun, dipiliah urang, dikaryakan, alun pensiun lai di pegawai negeri, dikaryakan jadi wali nagari. Di nagari ko kabanyo 6 tahun. Iya kan? Ado lo kawan mambawo, iya kan? Itu baa Pak Aslit, namonyo Pak Aslit. Iya kan? Masuak awak partai, Pak. Ambo manasihatinyo, salasailah jadi wali nagari ko 6 tahun dulu. Nan katibo kok ka sato ambo partai tu, satolah. Anyo tangka. Nan keceknyo urang banyak mamiliah ambo jadi wali nagari. Kalau lah partai, alun tahu lai jo. Iya kan? Banyak na awak dipiliah urang jadi wali nagari. Urang nan mamiliah awak jadi wali nagari tu, alun tantu mamiliah awak jadi anggota DPR lai. Tapi labiah kaum muslimin, nan ka jadi anggota DPR tu ampek ciri-cirinyo, Pak. Takah, tageh, iya kan? Taat, toke. Kalau ndak toke, Pak, jan sato lah, ndak ado pitih. Ndak dipiliah urang, tapi itu sudah tapiliah tu, Pak. Atau main lo kaleng tu dah. Berarti urang ka gaduik. Iya kan? Kalau ka gaduik tinggi, dah ada tu bodoh tu kan. Tapi kalau ka gaduik padang, masuk rumah sakit. Iya kan? Kaum muslimin, ambo paratian, Pak, urang nan banyak manang-manang, Pak. Itu urang bapitih, Pak. Jadi, Pak Wali jadi wali nagari itu lah dulu. Kalau dikawik jo ujuang siku, ujuang jari lah lapeh. Jan manyauik jo ujuang siku, jari lah, ujuang jari nan ka lapeh. Sabananyo ujuang jari ko, Pak, bisanyo ganggam, kalau ujuang siku lai. Ndak bisa doh, Pak. Ndak bisa. Nan kito hormati Inyiak Wali Jorong, sudah tu Niniak Mamak, Katua KAN, nan didahulukan salangkah, nan ditinggi sagantiang, ibu-ibu, bundo kanduang, Mande Rubiah, Pagayuang, nan sajak dahulu ibu-ibu tu terdiri, kalau kami yang laki-laki, yang melahirkan kami ibu, jadi istri kami ibu, jadi anak gadis kami ibu. Spesial ibu, Bapak, kita hormati. Sadang Allah tu menghormatinyo. Tandonyo, Pak Ustaz, ado dalam Quran surek An-Nisa. Surek perempuan. Ndak ada surat Ar-Rijal, carilah. Surek laki-laki ndak ada, Pak. Jadi, Allah sangat memuliakan perempuan. Untuk itu, bagi kita laki-laki, kita hormati perempuan. Kalau ado bini apak mantiak bacilalek di bibia, cok balurus rambuik, muncuang gawat, saba sajo. Ya, ado tu kan nyo cilalek, gawat. Ya, saba sajo. Ya, sabanta tu, ya, ndak lamo tu. Bulu rambut. Jadi, ibu-ibu ini ndak boleh disakiti. Ibu-ibu dimuliakan. Bab itu, kok lapa awak tampek minta nasi, kok auih tampek minum, tampek minta aia. Itulah ibu-ibu. Tapi sekarang, ibu-ibu ini makin diangkat derajatnya oleh Allah. Ada yang jadi menteri, ada yang jadi perdana menteri, ada yang jadi gubernur, ada yang jadi bupati, ada yang jadi wali kota, ado nan jadi wali nagari, ado nan jadi lurah. Ya kan? Diangkek dah. Ado nan jadi guru. Apak kalau dapek bini jadi guru, Pak, syukurlah. Pulang pai nyo barasiah, apak balian badak Avon bajaso dinyo. Tapi kalau istri apak ka parak, diagiah itu basisik jo kaki. Tapi kalau dapek bini guru, basyukurlah, Pak. Baru partamo guru ko tambah kini tunjangan sertifikasi. Tu SK-nyo mudah digadaian kalau awak bautang. Ya kan? Ado pantunnyo. Kalumbuak jo Balai Baru, sasimpang jalan ka Kuranji, ka kida jalan ka Setebak. Bialah agak gapuak, asal lai guru, abih bulan manarimo gaji, dapek mangaredit oto Innova. Jadi, bagembiralah kalau dapek bini guru. Itu semuanya perempuan jadi guru. Apa bahagianya ini? Guru itu nanti, kalau ada muridnya jadi presiden, itu anak didik saya. Itu suatu kebanggaan. Tandanya guru berhasil. Jadi, kalau ado nan datang guru malam kini, jan bakicuah jo maja. Ni tadanga dek ibu tu. Masuak lambek, pulang capek. Tunjangan sertifikasi dapek, pukua 2, pukua 8 lah, tibo lo di balai. Kalau ado itu parantian tu, Pak. Itu samo korupsi waktu. Lah dapek jadi guru, ah, bakicuah lah maja. Ah, karajo dia tu nan tarancak itu, mencerdaskan anak bangsa. Saya yakin anak didik ibu-ibu yang jadi guru, nanti ada yang jadi menteri. Ada yang jadi camat. Ada kaum muslimin suatu kebanggaan lagi. Pak Dalimi Abdullah Datuak Indokayo, Kanwil Kementerian Agamo nan dulu, tu pernah malantik gurunyo jadi kapalo MAN. Ya kan? Jadi, gurunyo tu dulu gurunyo di Sanawiyah. Guru, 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 lah barubah jadi kapalo Sanawiyah. Ya kan? Ah, kemudian barubah jadi kapalo MAN. Ah, Kanwil Kementerian Agama tu nan malantik. Nyo lantik gurunyo jadi guru kapalo. Ya kan? Jadi, suatu keberhasilan yang luar biasa bagi seorang guru, anaknya bisa menjadi pejabat tinggi. Dan itu, ibu-ibu yang terhormat, adalah ilmu yang bermanfaat. Nyo amalkan ilmu tu di murid-murid awak, lah lapuak dagiang, tingga tulang sulbi sajo. Nan taancua dalam kubua ciek tulang sulbinyo, Pak. Sabab itu nan ka ditiupkan dek Allah roh ka dalamnyo baliak. Ah, salainnyo lapuak. Lah lapuak pado itu, ilmu nan diajakan ka murid tadi mangalir juga pahalanya ka dalam alam barzakh. Nah, jadi jan bakicuah-kicuah jo maaja. Pukua bara pulang, iyo pukua itu. Bagus dah sampai anu, di Kuala banyak ado berita guru pamaleh ko. Banyak kesejahteraan jadi awak maleh je. Ha, tu dapek lo laki kapalo dinas. Urang tu. Urang pitih tu, iyo pitih nan dicari. Ha, kapalo dinas jo swasta tu jadi dapek SPJ. Pulang dari dinas tu, ya kan? Ha, nyo balian lah, nyo rancak. Tapi suatu saat, kutiko awak suami ko ka dilapeh pai haji, lah ka naiak pesawat, tinggalnyo lah pensiun ko. Ah, kecehnyo, "Bu, ambo ka naiak pesawat lai, Wak. Maafan ambo lahia batin yo. Di rumah mandoa sano, kalau awak bamaaf-maafan ado. Tiok ari kito bamaaf-maafan. Ado kasalahan ambo nan tak ambo akui ciek, Bu." Ah, tu. Ambo ka Makkah, wah, kini ambo akui dek. Ambo ka pai ka Makkah, dah latih dengan ambo. Ambo acok dinas kalua daerah tu dulu, bazina ndak ado, selingkuh ndak ado. Cuma ambo nikah di Jambi. Anak ambo duo padusi, sinan lah balaki kaduonyo. Ah, ambo kan tapicuah dengan karang. Maafkan uda yo, uda ka Makkah. Kok ado tajadi model tu, liau mah. Ka dipangaan, nyo ndak baa doh awak, indak ka baa-baa doh balanjo awak, cukuik. Cuma awak ndak tahu inyo ini itu sajo. Iya kan? Balanjo awak ndak pernah kurang. Anak-anak awak di sekolah, sadonyo kuliah, lah S1, S2, lah karajo lo. Inyo dek jujurnyo saketek, nyo takuik nanti kasasek tibo di Makkah. Ah, minta maaf ka awak. Maaf sajo. Ah, tu sambuang kecek-kecek, ndak baa doh, Da. Mujua Uda lai babini, cek lai. Kok indak tu ambo sorang se Uda badoso. Syukurlah Uda babini. Ya kan? Jadi, kok ado suami babini, cek lai, jan tasingguang lah, ndak? Biaso se laki-laki babini, cek lai. Nyo buliah. Caliaklah Quran, kok tambah tu. "Fankihu ma taba lakum minan nisa." Nikahilah olehmu perempuan yang suka denganmu, kamu suka dengannya. Berapa? Ndak ciek, masna. Katonyo lah jo Pak KUA, masna tu aratinyo. Duo. Wa sulasa, tigo. Wa ruba, tapi jan galak tu. Ado nan alun salasai ayat di ujuangnyo. "Wa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Kalau engkau khawatir indak ka adil, ciek sajolah. Ambo itu nan ambo maksud, Pak. Takuik ambo ndak ka adil, ciek. Tapi kok lai ka adil, nah. Tu nan kaduo, pancarian, ciek. Ukua pancarian. Bisa ndak mambiayai bini baduo? Iya kan? Biaya untuak ciek bini, nyo dicubo bini ciek lai. Kopi paik, kopi paik indak bagulo, dibuek urang batu sangka, iduik paik bini baduo, akhianyo lalok disuruah tingga. Baa kok disuruah tingga lalok, bini nan tuo mausia, bini nan mudo mausia, kok ayam ang nak batalua, sagalo lai, pailah lai. Nah, jadi diperhitungkan juga itu. Nah, itu kaum muslimin yang terhormat, sekedar kita untuk membangkitkan semangat yang sangat inti bahwa hidup kita ini diberi rezeki oleh Allah, diberi kesehatan oleh Allah untuk beribadah. Salah satu ibadah itu yang sangat bermanfaat, membangun rumah Allah. Siapa saja yang telah masuk sahamnya di Masjid Syuhada ini, nanti, kata Allah, dibangunkan istana di dalam surga lebih indah dari istana Nabi Sulaiman yang dulu pernah berdiri di Palestina. Bara rancaknyo istana Nabi Sulaiman tu, Ustaz? Istana Nabi Sulaiman tu, Pak, dindiangnyo intan berlian. Di Batusangka tu sarancak-rancak rumah urang, lai ado nan intan berlian? Ndak ada. Kita yang ikut memasukkan saham kita yang dinamakan saham akhirat atau tabarak, tabungan akhirat, akan dibangunkan oleh Allah di surga istana yang lebih indah dari istana Nabi Sulaiman. Baa mangko bisa model itu, Pak Ustaz? Karano Nabi bersabda begini, "Innas saqiya qaribun minallah, wa qaribun minan nas, wa qaribun minal jannah, wa ba'idun minan nar." Orang yang pemurah dekat dengan Allah, dekat dengan manusia, dekat dengan surga, jauh dari neraka. Itu saqiya namanya, pemurah. Wa innal bakhila, orang yang bakhil, ba'idun minallah, jauh dari Allah. Wa ba'idun minan nas, jauh dari manusia. Wa ba'idun minal jannah, jauh dari surga. Wa ba'idun wa qaribun minan nar, dakek jo narako. Ai, nah, maka jangan kita jadi orang kikir. Kenapa? Karena harta yang diberikan Allah sebahagian harus kembali ke jalan Allah. Ibu-ibu, bapak-bapak, salamo ko mungkin ado awak nan tahu, baso bainfak tu mambangun musajik ko, itu pahalo tu nan dapek. Bacalah Al-Quran, tidak. Arato awak nan pai tu nyo ganti dek Allah. Cubolah tandoi. Iya kan? Sebab saya lihat beberapa orang pemurah di Padang tu, Pak, iya kan? Tu kasadonyo mambuek musajik sorang pitih. Iya kan? Kalau Bapak pai ka Aia Pacah, ado Universitas Baiturrahmah, ado Rumah Sakit Siti Rahmah, musajiknyo namonyo Jabal Rahmah. Itu urang mampunyoi universitas tu mambangun, Pak, sorang pitih. Apakah miskin dia sudah itu? Ndak, bertambah kaya sekarang. Sekarang ada pula bangunan baru rumah sakit. Nah, ada satu lagi di Universitas UPI, Putra Indonesia, tu di Lubuak Bangalo. Tu sorang urang mambangun musajik jo pitih. Entah barapa puluah miliar itu uangnya habis. Ya kan? Apakah miskin dia? Ndak. Sekarang bisa pula dia membuat pesantren di Solok. Jalan ke Sungai Aia. Ndak tangguang awehnyo. Lah banyak manarimo murid. Dan kita sangat heran, di universitas swasta tu, Pak, terkadang urang sekolah tu. Tapi dari Kalimantan, dari Brunei, datang urang kuliah di sini. Ya kan? Kenapa? Karena orang yang punya ini pemurah. Nyo ganti dek Allah tu. Baru lagi lah dari Hotel Pangeran. Nah, di ujuang Hotel Pangeran tu, namo musajiknyo, lupo apo namo. Itu nan mambangun, bapak-bapak nan hormat, urang rumah makan Lamun Ombak. Rumah makan Lamun Ombak tu, Pak, tagaknyo di jalan. Kalau ka pai ka Lagari, ka pai ka Bukittinggi, tu sabalah kida. Kalau rumah makan di tapi jalan tu, Pak, nan nyo tunggu urang singgah tu. Cubo lataknyo sampai sana. Tapi kalau rami rumah makan di dalam pasa, Pak, itulah wajar. Tapi Allah menggerakkan orang tibo di rumah makan Lamun Ombak tu, nyo tahan sajo lah, nyo rem otonyo, urang tu, urang tu. Tu Allah nan nyuruah, makan nan tibo tu. Salah satu kepemurahan beliau yang punya rumah makan Lamun Ombak tu, bara panti asuhan di Kota Padang. Kota Padang tu apo ini, Pak? Sabab daerah Padang Pariaman diambiak ka tangah untuak jadi Kota Padang. Awalan panti asuhan. Tu tiok pagi hari Jumaik, makan nasi di situ. Kemudian sore dia pulang. Ya kan? Jadi bukan pahala saja, batambah kayo. Mujahidin namo sajinyo. Di ujuang jalan. Kemudian kalau jalan lo, Pak, ka sinan arah ka Pinjaro, sabalah siko rumah ibadat urang Buddha, sabalah kamari Masjid Al-Hakim di Tepi Laut. Itu urang manggaleh dasar kain, Pak. Namonyo Arnes. Tingga di Pekanbaru. Patang tu undang urang kaji di Pekanbaru. Kaum muslimin sorang nan mambangun kaji itu, lah kadang-kadang biayanyo. Berdoa, dan laut jo dam dulu. Samo jo Pak nan dam nan untuak laman ka. Kadang biayanyo tu. Tapi tak jatuh miskin dia. Jadi saya doakan jamaah Masjid Syuhada, ya kan? Bapak Wali Nagari nan mausahokan dana, ya kan? Dari bantuan, namonyo, namo uangnyo tadi tu. Dia apa? Ah, yo. Di Basro tu dapek tu. Di ma tu dapek tu. Iya kan? Atau kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, uang itu juga dari rakyat. Diunduan dek pemerintah tu, ayo baliak ka awak ni. Ditambah jo uang saku masing-masing untuak mambangun tu. Yakinlah kita ndak akan pernah miskin kalau membangun rumah Allah. Aduh. Jadi, jan ragu-ragu. Kalau ada jamaah di tahun 1443 kemarin agak bajaik saku, tibo di tahun baru, 1444 ko, dibukak jaik saku tu lai. Kalau lalu katidiang lo di tu, jan pura-pura lalok, isi. Nah, kalau nampak lalu katidiang tu, ukurannya Ya kan? Kalau nampak katidiang tu, misalnyo lah, dia boleh. Dia pun nampak dalam tema. Isi katidiang tu ni. Oh, kok pambangun menjadi kalah. Ya kan? Diarokan urang Padang, ndak ka bisa. Antah kalau perantau yang berasal dari Suraso, kayo nyo di Jakarta, kayo nyo di Surabaya, kayo nyo di Aceh. Bia dia tahu, dipoto sajo, dikirim ka inyo. Tu banyak tu. Abih tu nyo kirim pitihnyo ka kampuang untuak mambangun. Tu tak baa kan? Cari alamatnyo urang-urang dari nagari awak ko nan kayo di rantau urang. Baa mangko banyak, kalau nan miskin ado juo di rantau urang ko, Pak. Lah baratuih taun nyo marantau tu samo jo bulu kaki tu, panjang lah ko. Singkek lah muah, dapek sakadar makan, nyo sehat. Tapi ambo caliak banyak nan kayo. Kenapa? Karena di kampuang urang tu kalau banyak awak main-main, bapak-bapak, ibu-ibu, ya kan? Buang aia ketek tu mambayia 2.000. Jadi urang sinan ndak amuah main-main. Bekerja keras. Memulai dengan kerja keras itu, kaya raya dia. Pulang nyo kampuang, nyo tanyo, a nan ka dibangun kini di musajik awak. Itu dicari tahu model itu, Pak. Ya kan? Kalau ada donatur-donatur seperti itu, saya yakin Masjid Syuhada ko isuak rancak dari Masjid Raya di Mekah. Yakin, Pak? Ibu, Bapak, Pak? Lah yakin? Yakin. Yakin. Sabab nan ka manggarakkan itu Allah. Kalau ibu pai ka Bukittinggi, ado di Garegeh, dibangun musajik kini, itu palancar tu pambangunannyo. Bab itu, ndak ado kasnyo ko minus taruih, Pak. Kas musajik tu minus. Bang ko minus, taruih lakek ka pambangunan. Jadi dek nampak pambangunan tu, Bapak-bapak, urang maisi plastik nan nyo mintak di jalan tu, Pak. Pernah nampak dek ambo, nyo taruih tu sapu tu, pitih sirah-sirah, saganggam tu. Nyo masuak tu ka plastik. Cubo, nampak dek nyo bakeh pambangunan. Adolah sabagian musajik, Pak, ari Jumaik tu nyo maumuman pitih di bank. Kas masjid kita di bank 260 miliar. Ya kan? WC-nyo busuak, ndak ado barasiah. Ya kan? Ndak picayo urang. Bisa awak kecek urang maambiak bungo. Rancak kas musajik tu ko kosong minus. Kenapa? Karena uang umat harus kembali untuk kesejahteraan kalau rancak musajik ko, Pak, sarupo sumbayang, Pak, di Al-Hakim, Pak, ya kan? Tapi lalu tu, sanang ati. Ya kan? Tapi angek di tapi aia, dingin di tapi api, ya kan? Pasti urang Saruaso Utara yang paling dahulu untuk mengorek dan mengaruak sakunyo untuk kelanjutan pembangunan ini. Kalau Ustaz Gustawardi mangana-ngana tu ni. Wah, nyo musajik nyo sadang mambangun lagi ni. Insya Allah, jangan bagi pitih ambo lah. Nanti kau. Ya kan? Nah, urang siko ndak usah lah bantu musajik ko sinan. Musajik ko sasudahan. Buku ujan ndak labek ko. Kalau labek, ujan ndak tadangar suaro ko. Wah, atoknyo alun pakai loteng. Bunyi genderang macam tu, tu. Ndak tadangar suaro ko. Tapi ujan titiak-titiak model kini, Pak. Ado ibu nan pandai pulang beko dek ujan tu. Diagiah pahalo sabanyak titiak ujan. Walaupun mandanga kaji ko sabagian sambia lalok. Di ma tahu, Ustaz? Urang lalok. Apo di ateh kursi ko duduak? Nampak dek ambo sia nan lalok. Ya kan? Dari Padang, Ustaz, ndak lo yang tu badatang sorang sajo. Dengan jotonyo. Ko awak lalok, lai tarati kan. Tapi lah, ambo maafkan, tapi jan diulang lalok lai. Ko ado curito. Dahulu kan alun ado Rexona. Alun ado Dorono, alun ado Nivea Men. Nah, nan namonyo paluah kan babau sadonyo, Pak. Tapi ado nan bakalabihan, Pak, bau kambiang. Iya kan? Dahulu alun ado Dorono, lai bau lah mailang bau tu. Resepnyo turisi asam sadak. Kutiko nyo mananyoan ubek katiak busuak ko, anyo takantuak. Anyo tu, tibo rumah ko nyo tanyo jo bininyo, "A ubek katiak uda, Dan?" "Tarasi." Nan kecek urang tadi, turisi. Anyo gilianglah tarasi ko jo sadak, nyo tambah jo daun kunyik, nyo rumah ka katiak bagai. Batambah parah lah bau. Ah, itu nan ka tajadi kalau awak lalok mandanga kaji. Beko salah manyampaian di rumah ka urang ustaz dah. Ah, kaji Ustaz Iskawati tadi. Ah, salah manyampaian. Beko ndak buliah lalok. Nah. Kaum muslimin, kalau kita lihat, balasan Allah bukan pahala dulu, harta. Barapa balasan Allah mengenai infak yang kita keluarkan untuk pembangunan masjid ini? Tamasuak infak nan Bapak kaluakan untuak pai haji tu patang. Jadi, jamaah haji Tanah Data, ambo dimintak mangaji tu patang di Pak Kamenag, diadokan di Masjid Siburuih. Kaum muslimin, kalau kita lihat ayat ya, kita simak ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Matsalul ladzina yunfiquna fi sabilillah. Jadi, menginfakkan pitih untuk pembangunan ko sama dengan berjihad pada jalan Allah. Ambatat sab'a sanabil. Sama dengan orang menanam satu bijo tampang, di dalam ayat tadi, habbah, nyo ubah di urang Indonesia gabah. Di kampuang ko bijo. Di ambo, ayah ambo sukunyo Sikumbang, Pak. Gala Sutan Tun Bijo. Sasuai nan, sambilan anaknyo. Rancak bijo. Indak. Ambatat sab'a sanabil. Yang satu biji kita tanam tadi, tumbuah dia tujuah tangkai. Per tangkai 100 biji. 7 kali 100, 700. Pak, dilatakanlah halal di lubang. Dicari di dunia ko, Pak, sapanek-panek kaki bajalan, saabih minyak oto baputa, ndak ka basuo bank nan bungonyo 700%. Ndak ada. Yang membalas seperti itu hanya Allah. Jadi, jan ragu-ragu untuak bakaji tu. Manuruik kamampuan awak. Sabab bapak-bapak dan ibu-ibu, ambo liek di kampuang ambo di Batuah, labiah-labiah di tampek ambo lahia tu, Koto Tuo namonyo. Tu sadonyo urang, Pak, kabanyakan batani. Memang agak payah pitih tu. Tapi orang-orang yang takwa, salah satu ciri-cirinya apa? Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Selalu menafkahkan hartanya untuk jalan Allah itu, biar di waktu sempit atau di waktu lapang. Alun panen buah-buahan awak lai, bara ado pitihnyo. Untuk infak 1.000, dia kira Allah akan menilai sama dengan 100.000 yang diinfakkan oleh orang kaya. Yang 100.000 diinfakkan oleh orang kaya sama nilainya dengan infak, ya kan, 100 juta dari orang yang agak kaya pula dari itu. Orang yang berinfak 100 juta, ada orang yang lebih kaya dari itu. Dia 1 miliar sekali infak. Sama orang 100 juta tadi mandapat pahala seperti orang yang berinfak 1 miliar. Bolehkah orang yang berinfak 100 miliar untuk masjid ini dikatakan orang pemurah? Nah, ini, Pak. Yang itu pemurah, bajaso nan nyo kayo, samiliar infaknyo, ndak buliah, Pak. Memanglah itu, kalau awak kayo, harus begitu. Harato Allah tu balian ka jalan Allah, ya. Untuak Ado pitih kini 300 miliar, umua lah 70 atau umua bara. Anak nan laki ndak ado lai. Urang rumah lah mati juo. Ya kan? Nan sakolah ndak ado lai. Malah awak manyo-manyo baju di anak tu lai. Indak tu kalua daerah, Pak, manyo baju kaus. Kan bisa untuak buka kain basah sudah mandi dah. Ado pitih 300 miliar. Bukan, ambo ko ado, Pak, pitih 300 miliar, Pak. Ambo agiah se ka musajik tu. Itu ndak ado. Tapi nan samampu ambo, lai santo lo. Samampu ambo. Iyo nan salah tu ndak kato inyo. Iyo kan? Gotong royong tu ndak ambo datang. Iko ado ndak lah situ? Gotong royong tu kaji je tu, di koran ni, ndak datang je. Sudah jo pitih sugiri kayang, jo tanago ditolong. Iko berang maka. Ibu-ibu batua, kalau ado apak-apak sadang karajo siko, ya kan? Anta aia. Kopi lai ado, tapi gulo ndak ado, agiah se garam. Saketek jan banyak, tabah di apak-apak tu. Kalau kopi paik, diagiah garam saketek, bapak-bapak tu ubek. Ubek mampalambek datangnyo pikun. Lamo urang pikun inyo. Kopi paik, diagiah garam saketek. Iyo kan? Ndak ado itu sado, Ustaz. Pitih ndak ado. Aia putiah se. Angkat. Tu ambuih pisang batu matak. Pisang tu ndak matak doh. Ambuih pisang batu matak, ubah, tumbuak di batu lado, agiah karambia jarang garam. Abih urang gotong royong tu. Sabab baru tu lah. Lapa pisang matak tu diambuih lah. Ado dibuek, jadi lah, di karambia. Lamak. Banyak jalan untuak basadakah. Ya kan? Urang karajo di musajik, ibu-ibu buekan makanan dan minuman, samo jo bawakaf ka musajik tu. Pahalonyo. Ya kan? Pado raga-raga, jan raga-raga. Pado kopi, jan kopi. Ado aia putiah, jan aia putiah. Tapi kalau ada yang lebih kaya dari itu, ibu-ibu dan bapak-bapak, aia sarik di suatu musajik. Nan ambo caliak, Pak, musajik nan lahia jo datang dari gunung, di Minangkabau ciek, di Simabur ciek, macam tu. Nah, sementara itu aia mailia, batu aia dari gunung, lapeh sajo. Atau murah. Tapi kalau ado musajik nan tak punyo sumber aia, awak kayo, silakan aia tu banyak, gadang baru. Apo caronyo? Tanyo ka pangurus, awak nan kayo, bara paralu di siko pompa aia sumur bor? Kan? Kan sabaleh lah, buek sumur bor tu kan sabaleh. Bagi nan kayo. Bara urang ka mandi, bara urang nan ka bauduak, bara pahalonyo dek awak. Iyo kan? Begitu juga. Ado juo urang, Pak, nan pahamnyo paham lamo bana. Iyo kan? Ado. Kalau dituka musajik, ilang wakaf urang nagari. Nah, iko kaum muslimin pandapek nan salah. Iyo kan? Kalau diwakaf musajik tu ndak diganti, awak nyo wakaf urang tu ndak ilang. Apo lai diganti jo nan labiah, kan? Cuma kalau ada masjid cagar budaya, ya kan? Rupo di Padang, Masjid Raya Gantiang tu, Pak. Kan runtuah-runtuah tonggaknyo dari kampuang. Cuma masjid lamo tu bata tu, basilang tu, Pak. Ndak ado pakai batu. Basadakahlah urang bank nan miring manuka jo basi. Tapi bantuaknyo tak buliah diubah, karano cagar budaya, cagar budaya. Rancak di bantuak ini, tonggaknyo lah basi. Ado nan ciek lai kapatang di Lubuak Aluang Piangan, masjid cagar budaya juo, tahun 1857. Awak kini tu lah ado lai tahun itu lah, 1857. Tak ada. Jadi, arsitek dahulu tu santiang lah, Pak. Musajik tu ndak pakai pondasi doh, Pak, pakai rasuak ranca. Bangunan kayu. Jadi, rasuak palanca tu, Pak, nan dari kayu tu, kan dipasak jo paku kayu tu. Kalau di kampuang, yo itu, Pak. Bahaso kini tu fleksibel. Ya kan? Tapi kalau musajik tembok, tu bantuak urang dek jin, nyo kalau kato kampuang. Ah, kalau ndak bawasi, runtuah tu. Ya kan? Jadi orang dahulu, Bapak-bapak, walaupun belum ada fakultas teknik sipil, ya kan? Caro bapikianyo, baa nan ka aman, banyak dijadi urang dahulu tu. Tapi kaum muslimin sekarang, karano maso lah baraliah, zaman lah batuka, ya kan? Untuk melanjutkan pembangunan masjid kita ini, maka kita hijrah dari tahun 1443 ka tahun 1444, maka seluruh jamaah harusnya pemurah dari yang lalu. Pitih pambali bareh tu, Ustaz, baa ka barupak tu. Ado lagi pambali bareh tu. Pambali samba ndak ado lai, kan? Buek samba tu jan dimakan, cium se. Lah masuak baunyo ka iduang lah tu. Ini tu samba tu. Lah, suruah sini. Awak dah pergi, Pak. Ya kan? Nasi tu jadi banyak. Tu banyak angka sayur. Ya kan? Nasi agak duo suruah, tu sayur agak duo piriang. Sehat lah. Itu namonyo makanan berserat. Itu caro baik. Bisa, kalau orang yang taat kepada Allah, walaupun dia dalam kekurangan, dia akan tetap berinfak. Nah, itu, Pak. Kan ado paralon dengan Allah. Nah, tu diagiah, dipotong-potong dek pangurus sapanjang tu, Pak. Sudah tu diagiah tutuik, dirakek, diolem. Kemudian di ateh diagiah lubang untuak masuak pitih. Ndak sampai 2 bulan, 2 bulan, ciek rumah urang tu, Pak. Bajuta, bapuluah juta isinyo. Jadi, pambangunan kami kini tu pesat. Padahal kami nan tingga tu sinan lah rato-rato pensiun. Urang pensiun lai tahu, Pak, nasibnyo. Bagabuang jo PDIP. Ya, tidak Partai Demokrasi Indonesia tu. Penurunan daya ingat dan penghasilan. Tanyolah urang pensiun. SPJ ndak ado lai. Ya kan? Tunjangan itu, tunjangan itu ndak ado. Alah rato-rato kami pensiun je lah. Tapi karena ada celengan nan di ateh tu, tu sakali 2 bulan nyo ambiak dek pangurus, Pak. Ndak ado nan tak panuah tu. Pitih 1.000 sajo nyo isi urang, pitih 1.000 nan kareh tu, Pak. Ya kan? Tapi sajuta isinyo nan panjang tu kaleh. Bara rumah tu, 400 unit. Pesat pambangunannyo, Pak. Ah, cuaca itu seperti itu, banyak caro, Pak. Tapi awak nan di rumah, yo jan lupo maisi tu. Yo kan, tu pangurus nyapu, itu nyo kosong. Isi. Indak ka marusak kayo awak tu, cubolah. Di kami lah bara taun model iko tu, Pak. Indak rusak juo tu. Indak kurang juo makan awak tu. Dari cara lain kita dibantu dek Allah. Kalau ambo mah model iko tu, Pak, kawan-kawan ka habih ka pensiun ambo tu, ado urang ngaji. Iko nyo dia amplop isi pitih tu pulang. Iya kan? Ah, lah, tu lah, untuk menambah pensiun tu. Iya kan? Ah, itu, Pak, itu Allah lah tu. Nan kaduo, diimbau urang mangaji ko, makan lah lapeh, mah. Alah, taingat tu, bareh dulu, mah. Itu partamo. Nan kaduo, awak dapek bainteraksi jo jamaah. Barusuah-rusuah di rumah tadi, ya kan? Ah, tibolah bagaul mereka tu, ilang rusuah. Ya kan? Jauah pai sarupo iko, hari ujan, nyo agiah pahalo dek Allah sabanyak titiak ujan. Jadi, jangan ragu untuk jalan Allah ni. Alladzina yunfiqu fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim. Orang yang menginfakkan hartanya pada jalan Allah dengan harta dan dirinya. Ya kan? A'zamu darajatan, diangkat derajatnya oleh Allah. Nabi Ibrahim, Pak, dek pamurahnyo sia diagiah galanyo dek Allah. Khalil, Pak. Di ma Ustaz tahu Nabi Ibrahim tu pamurah? Bacolah surah As-Saffat dari ayat 100. Nabi Ibrahim tu, Pak, bakorban untuak Hari Rayo Haji 1000 ikua kambiang, 100 ikua jawi. Lai ado Ibrahim nan ini, nan taturuik itu? Namonyo Ibrahim, tapi lai taturuik itu? Kabatulan nyo mungkin ndak sakayo itu doh. Lah sataat tu Nabi Ibrahim, Pak, bakorban baratuih-ratuih ikua jawi, ya kan? Nyo mintak nyo dek Allah mandabiah anak lai untuak ganti korban. Ya kan? Nyo sampaian ka istrinyo. Dek lah tiok malam sajo bamimpi disuruah dek anak mandabiah anak, disuruah dek Allah mandabiah anak. Ado kecek urang rumahnyo, "Dah, caliaklah dulu, mungkin mimpi pamenan lalo, kacimpuang pamenan mandi." Adi iyo lo kecek istri ko, Pak, ndak jadi doh. Didabiah lah. Tapi bisuak baundangnyo baliak. Ari sampai ka anak, hati-hatilah udah sampai ka anak. Anak awak umua 11 taun baru. Dicarilah kato-kato nan rancak dek Nabi Ibrahim. Ah, kato Nabi Ibrahim, "Ya bunayya, wahai anak buah hati ayah." Kalau di Minang, nak kanduang sibiran tulang, buah hati limpo bakuruang, bungo satangkai di halaman, pamenan ayah jo bundo. Inni ara fil manam, ayah malihat dalam mimpi, nak. Anni azbahuka, rasanya saya disuruh menyembelih engkau. Fanzur maza tara, bagaimana pendapatmu, nak? Jadi, itu kato-kato baiyo-iyo namonyo, dengan bahasa yang indah. Apa jawab anak umur 11 tahun tadi, yang juga sudah ditakdirkan oleh Allah untuk menjadi rasul? Qala ya abati if'al, ayah, karajokanlah, ma tu'maru, sasuai jo parintah Allah, satajiduni insya Allah minas sabirin. Insya Allah, ayah dapek di ambo dalam keadaan sabar. Mungkin, Pak, kalau anak awak demikian, nah, ayah bamimpi ari rayo haji kini, Pak. Nyo suruah dek Allah mandabiah waang untuak korban. Baa mandabiah waang, nak? Bangko ka ambo, ya. Waang nan agak gabuik. Nan paliang gagah. Banyak dagiang, kan? Kabatulan ayah ko gabuik, yo. Ko itu bahaya. Ayah kan gabuik, yo. Ayah lah gaek, lah pasti mati. Kok ayah tu didabiah bahan. Ambo panjang maso ambo. Babini se anu lah. Tu ka ayah dabiah ambo. Apa pernah? Tapi Nabi Ismail tu mau dia disembelih. Falamma aslama wa tallahu lil jabin. Tatkala keduanya sudah berserah diri, ampia ka disaliakkan ia nak pisau tu lai, Allah berseru, "Wa nadainahu ayya Ibrahim." Kami menyeru Ibrahim. qad saddaqtar ru'ya, inna kadzalika najzil muhsinin." Sungguh engkau mau mematuhi perintah saya dengan anakmu, walaupun perintah ini dalam mimpi. Dalam mimpi tu nyo, Pak. Kalau misalnyo urang kini pun ndak dalam mimpi, kalau lah jadi kenyataan. Jan tabilik kariang. Tu dalam mimpi sajo. "Inna hadza lahuwal bala'ul mubin." Mandapek anak ambo suruah ko, iko cobaan ka Ibrahim. Tanyato engkau memang cinto jo ambo daripado cinto ka anak engkau. Jadi, anak ka ambo korbankan, ya Allah, ko ndak jadi. "Wa fadainahu bidzibhin adzim." Saya tebus anakmu dengan seekor kambing besar. Dibaolah dek malaikat kambiang gadang dari sarugo. Mujua lai dituka jo kambiang gabah. Kok jadilah Ismail tu didabiah urang, tapaso urang suruah-suruah ko mandabiah anak tiok taun. Ya kan? Kok sabaleh anak didabiah, ciek tingga, puluah anak dulu, nan lamo tu baleh tu. Anak baruak, puluah nan kini sambilan, itu nan dapat tiru, jan duo jan anak. Tiru Pak Gubernur nan duo ko. Baru Pak Iwan, sabaleh anak. Kini Pak Bayati sambilan, apo jawek, tuak, nomor dua, tuak, tiga, tiga. Ya kan? Lah pulang anak, sambilan baru mak. Kalau baru tu kan, ya, lain apa? Dia mudo baru tu, Pak. Badan kau, kau ni ada. Tahun 67 lagi dia gubernur di sini tu. Ya kan? Ada negara. Sambilan baru mak. Kami satuan tu samo urang pisang di Mambun. Tapi nyo di Kamang, ambo di Baso. Itu nan jadi tiru dia mudo-mudo tu sampai duo sanak. Itu tangah lagi kan tu mudo-mudo ko. Mudo anak urang rati tu, akhirnyo antah di je, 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 je. Mana lah? Ah, maka Allah menyebut Nabi Ibrahim itu, "Wa tarakna alaihi fil akhirin." Aku tinggalkan nama baikmu untuk ditiru oleh orang-orang sesudah kamu. Parentah Nabi Ibrahim tadi kito ingek, Pak, hanyo samar-samar dalam mimpi. Ya kan? Kini di awak musajik pun tak mimpi pun lai. Tinggal finishing. Kini bara banyak awak nan datang tu, Pak? 5 juta surang tu banyak berarti. Ya kan? Di kota tu, ilahi berarti, ya, ya kan? Ha, dicatat tu jadi buku di Pak Pengurus. Karena itulah yang disebut investasi akhirat. Kalau kito tahan-tahan, atau dunia apa, Pak? Duo akibatnyo. Samo jo awak mangganang aia di sawah. Kalau diganang aia di sawah, Pak, ndak dilapeh ka sawah urang bawah. Nah, nan partamo sakali runtuah batang. Aia masuak jo. Aia ndak dilapeh ka bawah, runtuah batang. Kalau pamatang runtuah agak 2 jam bisa ditelokan. Nan bedo baniah ketek, baniah padi ko, Pak, dulu paralu baraia, inyo ndak taganang aia tu. Jadi ado lacah-lacah aia di tubuah padi tu, itu. Ado urang dek takuik ka kariang, ndak dilapeh aia ka bawah. Lah taganang padi tu, lapuak jo bulek. Ah, kalau baniah di tangah sawah tu nan lapuak, tu diulang lo manyemaikan baliak, dibajak lo sawah baliak, bara lamo karajo. Baitu juo kalau pitih kito simpan-simpan di rumah, tak kito agiah untuak pambangun musajik, duo lo nan tajadi. Nan partamo, arato pai awak tingga. Arato pai tu, ah, tu ndak urang maliang, tu ndak api. Ma nan babayo urang maliang jo api? Babayo api, Pak. Kalau api balipeh-lipeh, habih nyo, samuik. Ndak arato tu. Ah, kalau urang maliang, ah, bisa juo lah bisuak awak mancari baliak. Rumah ndak tabaka. Nan babayo, pitih talungguak awak pai. Awak nan pai. Pitih tu imbek-imbek jo lah tungguaknyo. Ah, tibo-tibo malaikat maut tibo. Pitih talunguak, awak pai atau mati. A nan tajadi, balangkang sabarang kueh, awak jangkang urang nan tingga nan kueh. Bini mudo tingga. Iyo kan? Lah sampai idahnyo, nyo nikah jo pacar lamo. Ah, itu tu dikubua itu. Jadi, sepakatlah kita untuk selalu menyediakan dana yang diberi Allah untuk kita, persiapkan semampu kita masing-masing untuk menyelesaikan Masjid Syuhada. Syuhada apa, Pak? Disaksikan, kan? Disaksikan. Siapa yang masuk peti itu disaksikan oleh Allah. Kalau Allah nan maliek, itu dak kanyo dutoan itu. Ya kan? Malah Allah mangatakan, "Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanan, fayudha'ifahu lahu adh'afan katsirah." Ada terjadi orang kaya, Pak, di zaman sahabat Rasul. Ya kan? Bausaho nyo manambang ameh. Ya kan? Satiok lah dapek ameh tu, saparonyo nyo agiah, Pak, ka urang nan berhak manarimo. Saparo, Pak, ndak iko persen. Tapi nan herannyo, nyo mambukak gudang baisuak, duo kali lipek nan nyo agiah ka urang tu lah taungkuak dari gudang tadi. Ndak manambang nyo. Ya kan? Nyo agiahan isi gudang tu. Maagiahan. Ya kan? Kan ndak ado ciek juo tu. Abih ameh tu sadonyo. Bisuak nyo bukak gudang, duo kali tu lo bungkuak je. Jadi mudah sajo Allah mangganti. Ya kan? Ini contoh, ya. Mudah sajo Allah mangganti. Kaum muslimin, Allah mengganti itu dari pintu yang tidak terduga bagi kita. Ya, ayat ini, orang mukmin pasti yakin dengan itu. Ya kan? Yang kedua, ciri-ciri orang takwa itu wal kaziminal ghaiz. Sanggup mengendalikan emosi. Ya kan? Kalau ndak sanggup mengendalikan emosi, Pak, pangawal nan mangawal awak siang malam taruih ditembak. Ado, Pak. Itu emosi kalau lah meledak. Siang malam awak ni, ya kan? Begitu, Bapak-bapak. Jadi, emosi ini jangan diperturutkan. Nah, ibu-ibu kalau berang suami, jan dilawan dah, sabar sajo. Bapak-bapak, kalau suami tu, istri tu mantiak ka awak, injak, jan dijawek, aniang tu, dukuang tu cucu kalua. Tibo di lua, dia tu cucu tu. Kalau indak tu, lah, ang ajak sari nenek ang tu tingga. Apa maksud? Ayolah, baliak je lah, lunak hati tu. Ambo itu je dulu, Pak. Kalau berang, ibu ndak malawan, Pak. Sore-sore, kau nyuruik-nyuruik pungguang ambo. Dia datang dari belakang, dah. Mau itu dia juga. Satu lontong tu muncul ada, kau dah cukup. Atau kau tak limo. Ah, kalau mau pamerang, bapak ibu pun tinggal, tidak sampai anak limo. Jadi, urang nan baranak banyak tu, Pak, dia sabar berumah tangga. Pasti sabar. Ya kan? Sampai anaknyo banyak. Jadi, ini masalah tu. Ya kan? Kaum muslimin, kuah asin samba, ya kan? Nyo ambiak sajo aia angek, tambah kuah tu jo aia angek. Bara? Agak, alah, ya, agak, agak, agak. Ya kan? Istrinyo galak sajo, ya, apa nyaman. Ado laki-laki, Pak, asin samba tu malayok piriang tu. Lah sagaek, kok mamasak, anu nyo pandai, deh. Tasingguang ndak istri? Tasingguang. Jadi kalau asin gulai tu, Pak, tambah tinggi aia ni, Pak. Pasti kurang asin. Rasulullah begitu dulu dengan istri. Baru cerita dia, Pak. Dia nak bantu anak. Alun. Nabi tu sudah salat subuah. Ado urang kayo maagiah baliau kambiang 100 ikua. Tidak masalah. Iya kan? Tapikia dek Nabi, maso ambo ketek dulu, ambo gumalo kambiang. Kini ambo rasul, kalau gumalo kambiang tu lalai. Ah, kambiang nan 100 tu nyo bagi-bagi se ka urang nan patuik manarimo sapanjang jalan. Malakik nyo tibo di rumahnyo. 100 kambiang tu, alah tabagi 99, tingga sikua sajo. Ah, nan sikua tu nyo agiah. Ya kan? Langsuang Nabi mangumpul. Artinyo pai salat duha. Ah, Ibu Aisyah mamasak gulai kambiang tu. Ibu Aisyah ko mamasak gulai kambiang tu, wah, tak tahu hebat. Urang sadang zikir tu pangaruah. Urang zikir tu, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Babau gulai kambiang Ibu Aisyah tu, itu je urang zikir. La ilaha. Datanglah tetangga sabalik mambawa sia ka sinan. "Bu, masak gulai kambiang ibu yo, Bu?" "Iyo." "Deh, harum bana, Bu, ruruik bulu iduang kami." Urang nan datang tu indak lah batarati, tadah ketek tu lah bawa, indak? Ko sia. Iyo kan? Ah, abih lai tu. Tingga sasaik se lai. Tu kuahnyo saketek. Iyo kan? Nabi pulang, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Lah masak gulai kambiang, ya Umairah?" Jadi Nabi maimbau istrinyo tu Umairah. Sabab pipinyo ko kuniang kamerah-merah. Iyo kan? Kalau ayah, kalau induak ambo, maimbau ayah ambo, oi, oi, kalau itu. Ndak ado tadanga batuan, induak ambo tu ka apak ambo. Itu tu pangatahuan ambo. Iyo, kau lalai, ah, iyo. Nah, tu apak tu, oi, iyo, kau lalai, jaleh, jaleh. Oi, itu. Iyo kan? Anak tu pernah carai. Urang kini bapapi mani, 3 bulan lah carai. Panggilan selangit. Lah masak gulai kambiang, Diak? Alah, ya Rasulullah. Tapi tingga sasaik se lai, kuahnyo sasaik. Sabab itu, harum gulai kambiang ko kecek tetangga, lah datang nyo mamintak gulai ko, tingga sasaik se lai, ya Rasulullah, maafkan ambo. Aja wahai Nabi, Pak. Ya Umairah, nan diagiahan ka urang tu nan untuak awak. Nan sasaik tingga ko bisuak kalua lo ka WC, pas tu. Ndak tadonyo jadi darah dagiang. Aci tu Nabi tu, Pak. Kok Muhammad bagini, sipak kancang tu. Alun makan, dia lah kau aja. Atu Rasulullah. Iya kan? Itu gulai kambiang tu nyo. Apalagi kaum muslimin kalau kita menyiapkan bangunan Masjid Syuhada ini. Saya doakan jamaah yang datang ini ditambah rezekinya oleh Allah. Begitu terasa rezeki bertambah, bertambah banyak pula infak untuk musajik awak. Kok datang juo ko nan katibo nanti kamari, lah samo jo musajik Al-Hakim di tapi lauik tu lah. Amin. Ya Rabbal. Doa apo rencana, Isya? Dan doa buruk. Mudah-mudahan capek dikabulkan Allah. Apa tu anak mada apa? Ya, jadi ulama lah. Jadi gubernur lah, jadi wali kota lah. Dia kan dia dapat, kalau ado mada anak, apa anak setan, dia jadi setan. Jadi itu doa yang baik. Dia kan jadi ulama lah, jadi imam lah, jadi khatib Jumat lah. Ya, sebab yang dibaca itu adalah merupakan doa. Saya doakan jamaah Masjid Syuhada ditambah-tambah rezekinya oleh Allah, sehat walafiat, dan saiyo sakato jo urang rumah, kok ka jarai-jarai tambilang. Ya kan? Baa jarai tambilang tu, kok suami dulu dari awak maningga, atau isteri sarupo ambo. Ambo isteri ambo lah maningga, indak mamandai anak ambo. Lai dapek dapat bantuan urang ka laki bini. Lai, ado lah den agiah malam. Mandi. Dari Bayang ka Talaok, Balimbiang Kampuang Rambatan, iyo. Kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian, tamanuang badan jago lalok, dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka Allah doa dikabulkan. Ka diganti umua 70-an. Iyo kan? Diganti kok manganduang bini baru tu. Anu lah, iyo. Anu lah, iyo, nak, nak, awak, mak. Ada diganti. Saba ajo umua 70-an. Bapak kalau ado lah umua 70-an, jan babini juo lagi. Saba sajo lah. Yo ganti dek Allah di sarugo nanti. Amin. Itulah tausiah kita malam ini, mudah-mudahan bermanfaat. Kita bersyukur negara kita sudah merdeka 77 tahun. Kita isi kemerdekaan ini dengan membangun mental sebaik-baik. Kalau mental orang yang membangun baik, maka pembangunan fisik akan ikut baik. Tapi kalau mental orang yang membangun itu rusak, ya kan, maka pembangunan itu akan ikut rusak. Sudah tu, kita syukuri lai iduik jo awak baru di tahun 1444. Makna hijrah tu apo? Hijrah adalah menang dari yang kurang baik kepada yang lebih baik. Al-muhajiru man hajara ma nahallahu anhu. Tu kecek Nabi. Urang nan sabana hijrah tu, urang nan namuah maninggakan apo nan dilarang Allah. Kalau bahaso Piamannyo, al-hijrah starting point the Islamic of era. Itu bahaso Piaman. Jadi, hijrah adalah titik awal kemenangan Islam. Mudah-mudahan Pak Wali sukses memimpin nagari, Pak Guru sukses memimpin sekolah, suami-suami sukses memimpin istri dan anak-anak, istri-istri ikhlas mengurus suami di rumah. Sadonyo lah langkok ambo sampaian, ndak ado nan tingga. Kok tingga tu untuak urang nan pandai sajo. Subhanaka Allahumma Rabbana wa bihamdika, Allahumma ighfirli. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf, billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.